Un grito desgarró la noche como el rugido de un dios enfurecido. El eco retumbó entre las montañas heladas, donde el banquete de los clanes ardía con fuego y engaño. Diego Valverde dijo: el vino sabe amargo, como si ocultara traición. La madera del gran salón crujía bajo las pisadas de hombres ansiosos. Laura Calderón sonrió con labios tensos y respondió: nada amarga más que el destino. Los invitados miraban a los extremos de la mesa, donde el poder y la sombra se enfrentaban, sin palabras. La mirada de Álvaro Serrano, fría como cuchilla, se clavaba en Diego Valverde, con una calma envenenada. El cuerno de hidromiel cayó de sus manos, derramando oro líquido sobre la mesa, como si los dioses mismos señalaran la ruptura de un juramento. Esteban Morales, marcado por viejas cicatrices, murmuró: la noche no terminará con música, sino con sangre. Las antorchas parpadearon, proyectando sombras deformadas en los muros, como si guerreros caídos regresaran a presenciar el inicio de una tragedia. El silencio se tensó, hasta que una profecía olvidada resonó en la voz quebrada de Inés Ramírez, quien dijo: el hielo no perdona, y el amor que nace en él traerá ruina y salvación. El eco del grito aún resonaba cuando Diego Valverde se levantó con brusquedad. Su voz era firme, pero en su interior hervía la duda. Panto. Diego Valverde dijo: ¿quién osa romper la paz de esta casa? Laura Calderón respondió con un susurro cargado de veneno: la paz nunca estuvo aquí. Las miradas se entrecruzaban, creando un tejido de sospechas que se enredaba en cada rincón del salón. Esteban Morales bajó la cabeza, reconociendo que los dioses ya habían marcado este banquete con fatalidad. Inés Ramírez cerró los ojos, sus labios aún moviéndose en un rezo inaudible. Álvaro Serrano observaba en silencio, sus dedos acariciando la empuñadura de su daga, como si la paciencia misma fuera un juego mortal. El silencio era tan pesado que parecía hundir las paredes de madera, y el fuego en la chimenea crepitaba como si riera del destino humano. El vino derramado formaba un río dorado sobre la mesa, como un augurio imposible de ignorar. Diego Valverde dijo: el destino se burla de nosotros. Laura Calderón respondió con una risa breve: o tal vez lo empuja a su verdadero cauce. Esteban Morales agitó la cabeza, murmurando que la desgracia ya había comenzado mucho antes de ese banquete. Inés Ramírez abrió los ojos de golpe, sus pupilas dilatadas como si viera más allá del tiempo. Álvaro Serrano se incorporó con paso firme, y el sonido metálico de su armadura quebró la tensión como un trueno en la tormenta. Nadie respiraba. Todos sabían que lo que sucediera esa noche sellaría más de un juramento de sangre. El murmullo se convirtió en rugido cuando los clanes comenzaron a discutir entre sí. Diego Valverde intentó alzar la voz, pero fue ahogado por acusaciones. Laura Calderón gritó: el hielo reclama lo que le pertenece. Álvaro Serrano golpeó la mesa con el puño, haciendo retumbar los platos. Esteban Morales trató de calmar a los presentes, pero su tono temblaba como rama en tormenta. Inés Ramírez señaló hacia el fuego, declarando que las llamas mostraban un futuro de sangre y amor imposible. Cada palabra encendía más la furia de los presentes, hasta que el gran salón parecía a punto de romperse en pedazos. El caos se congeló de pronto, cuando un cuerno ancestral resonó desde el exterior. Diego Valverde miró hacia la puerta con los ojos muy abiertos. Laura Calderón dijo en un susurro casi inaudible: el hielo viene por nosotros. Álvaro Serrano desenfundó la daga con gesto lento, sus labios tensándose en una sonrisa helada. Esteban Morales cerró los ojos, como si aceptara que su destino estaba sellado. Inés Ramírez extendió sus brazos hacia las llamas, gritando que el amor que nacería en el hielo sería imposible, pero que cambiaría todo. El silencio se volvió tan profundo que incluso el viento quedó atrapado entre las paredes del salón. La nieve caía silenciosa mientras el eco del cuerno aún vibraba en el pecho de todos. Diego Valverde dijo: el destino golpea con fuerza invisible. Laura Calderón respondió con tono gélido: el hielo nunca miente, Diego. Esteban Morales tembló, sintiendo que cada copo era un clavo en la tumba de sus esperanzas. Álvaro Serrano sonrió con calma letal y murmuró:
Los dioses eligen sus favoritos en noches como esta. Inés Ramírez extendió sus manos hacia el aire helado, diciendo: el amor imposible ya respira entre ustedes. El silencio se volvió un filo que desgarraba más que las palabras. El viento helado se colaba por las rendijas del salón, apagando velas y robando aliento. Diego Valverde dijo: no se puede huir de lo escrito. Laura Calderón replicó con un brillo extraño en los ojos: el destino se dobla con el poder correcto. Esteban Morales golpeó la mesa, murmurando que ni el acero podía cortar la voluntad de los dioses. Álvaro Serrano apoyó la daga sobre la madera, dejando que la hoja brillara en el fuego, y dijo: solo los fuertes merecen romper cadenas. Inés Ramírez cerró los ojos y en sus labios se dibujó una plegaria imposible. Las llamas de la chimenea estallaron en chispas, iluminando rostros tensos. Diego Valverde dijo: el hielo corta más que la espada. Laura Calderón respondió con voz suave: el amor también puede hacerlo. Esteban Morales apartó la mirada, reconociendo que esa unión sería condena. Álvaro Serrano dejó escapar una carcajada breve, afilada como acero, y pronunció: el amor en hielo no es fuerza, es debilidad. Inés Ramírez gritó con tono profético: lo que ahora llaman debilidad será la cadena que arrastre al destino. Nadie osó moverse. El silencio se quebró cuando el viento apagó una de las antorchas. Diego Valverde dijo: cada sombra es un enemigo oculto. Laura Calderón se inclinó hacia él con un murmullo helado, o un aliado disfrazado. Esteban Morales alzó la voz con desesperación, afirmando que los dioses no jugaban a disfrazarse, sino a destruir. Álvaro Serrano acarició el filo de su daga, respondiendo con calma cruel: destruir también es crear. Inés Ramírez señaló hacia la puerta, advirtiendo que lo que aguardaba fuera era peor que lo que respiraba dentro. La puerta del salón se abrió con un golpe helado, dejando entrar un torbellino de nieve. Diego Valverde gritó: el hielo ha venido a juzgarnos. Laura Calderón retrocedió un paso, sus labios temblando entre miedo y deseo. Esteban Morales apretó los dientes, convencido de que su hora había llegado. Álvaro Serrano avanzó con pasos firmes hacia la nevada, proclamando: solo los que desafían al hielo merecen recordar su nombre. Inés Ramírez se arrodilló en el suelo, con lágrimas brillando en sus ojos, y dijo: el amor imposible camina ahora entre nosotros. El frío cortaba como cuchillas, dejando claro que nada volvería a ser igual. El salón se llenó de un murmullo inquietante, cuando la tormenta afuera rugió como si los dioses respiraran entre las paredes. Diego Valverde dijo: cada instante nos hunde más en la trampa del destino. Laura Calderón acarició la copa entre sus dedos y murmuró: el amor en hielo no es un consuelo, es una herida que nunca cierra. Esteban Morales se llevó la mano al pecho, recordando las batallas pasadas, y afirmó que los juramentos no podían salvarlos de lo inevitable. Álvaro Serrano se inclinó hacia adelante, con los ojos brillando como cuchillas, y dijo: el dolor es la única verdad que nadie puede traicionar. Inés Ramírez levantó la voz, estremeciendo a todos al declarar: la oscuridad del hielo solo puede romperse con un sacrificio. El aire se volvió más frío, como si la nieve hubiera atravesado el techo. El fuego de la chimenea parpadeó, proyectando sombras que parecían guerreros caídos disputando el aire. Diego Valverde dijo: no me quedaré de rodillas ante dioses que juegan con los hombres. Laura Calderón bajó la mirada, sus labios temblando mientras susurraba: si los desafías, destruirán todo lo que amas. Esteban Morales golpeó el suelo con la bota, diciendo que prefería morir en pie que vivir arrodillado. Álvaro Serrano respondió con risa seca: la muerte no distingue entre los que luchan y los que se rinden. Inés Ramírez señaló las llamas y gritó: el hielo reclamará lo que ninguno puede salvar. Un estruendo de madera quebrada anunció que la tormenta estaba arrancando vigas del techo. Diego Valverde dijo: el salón mismo se desmorona con nuestra fe rota. Laura Calderón respondió: el hielo ha entrado en nuestras venas, no hay vuelta atrás. Esteban Morales tomó el cuerno caído y lo arrojó al fuego, gritando que los juramentos antiguos no valían nada.
Álvaro Serrano avanzó entre las sombras con sonrisa helada, declarando que el verdadero poder no venía de los dioses, sino del miedo que ellos sembraban. Intane Caraula. Inés Ramírez se arrodilló entre las brasas y pronunció: el sacrificio ya camina entre nosotros, oculto bajo un rostro amado. El suelo vibró con cada golpe del viento y el humo del fuego oscureció los rostros. Diego Valverde, dijo, prefiero caer luchando que vivir encadenado al hielo. Laura Calderón cerró los ojos, murmurando: el amor no salvará, solo condenará. Esteban Morales apretó los dientes y afirmó que cada amigo caído era un recordatorio de lo que aún resistía. Álvaro Serrano se inclinó hacia Diego Valverde con voz cortante: tu fuerza es solo orgullo disfrazado de valor. Inés Ramírez abrió los brazos hacia la tormenta que se filtraba, declarando que la tragedia estaba escrita desde antes de su nacimiento. La nieve entró como cuchillas por la puerta abierta, apagando velas y helando huesos. Diego Valverde gritó: el destino se decide esta noche. Laura Calderón retrocedió con lágrimas en los ojos, murmurando: el amor que nace en hielo destruirá lo que aún queda. Esteban Morales levantó su espada gastada, prometiendo resistir hasta el último aliento. Álvaro Serrano desenvainó su acero con mirada ardiente, diciendo: la sangre decidirá quién es digno. Inés Ramírez lloró de pie junto al fuego, declarando que el amor imposible ya había sellado la ruina de todos. Tonto cuñá. El rugido del viento fue la única respuesta. El silencio del salón fue roto por un murmullo inesperado. Inés Ramírez se levantó con los ojos vidriosos y dijo: la verdad ha estado oculta en sangre y hielo. Diego Valverde frunció el ceño, exigiendo: ¿qué verdad maldita traes a este banquete? Laura Calderón se llevó la mano al pecho, sintiendo que sus secretos pesaban más que la nieve. Álvaro Serrano sonrió con malicia y replicó: no eres quien crees, Diego, tu linaje pertenece al hielo. Esteban Morales dejó caer su espada, murmurando que los juramentos se quebraban con la revelación. Inés Ramírez gritó con fuerza: eres hijo del hielo y del amor prohibido. El salón se estremeció como si los muros comprendieran la magnitud de la confesión. Diego Valverde retrocedió, con el corazón golpeando como martillo. Diego Valverde dijo: mientes, no soy hijo del hielo. Laura Calderón lo miró con lágrimas contenidas y respondió: la sangre no se esconde, ni siquiera en la nieve. Esteban Morales se acercó lentamente, murmurando que había oído rumores en los campos de batalla. Álvaro Serrano soltó una risa cruel, diciendo: eres la prueba viviente de un juramento roto. Inés Ramírez extendió sus brazos, declarando que los dioses habían marcado a Diego Valverde desde su nacimiento. El aire se volvió denso, como si cada respiración trajera consigo el peso de siglos. El fuego crepitó como si confirmara la revelación. Diego Valverde golpeó la mesa con rabia y dijo: no seré esclavo de un destino escrito por dioses. Laura Calderón bajó la mirada murmurando: no puedes luchar contra tu propia sangre. Esteban Morales se arrodilló frente a Diego Valverde, suplicando que aceptara la verdad para sobrevivir. Álvaro Serrano levantó la daga, afirmando: solo cuando aceptes tu linaje sabrás quién merece gobernar. Inés Ramírez declaró que el hielo se uniría al amor imposible y que esa unión encendería la guerra. La tensión era insoportable, cada mirada un cuchillo invisible. Un rayo iluminó el salón, revelando rostros tensos en un instante congelado. Diego Valverde gritó: el hielo no definirá mi alma. Laura Calderón respondió con voz quebrada: pero el amor imposible ya lo ha hecho. Esteban Morales apartó la mirada, sabiendo que esa confesión cambiaría todo. Álvaro Serrano señaló a Laura Calderón y dijo: con burla, ella es tu condena y tu salvación. Inés Ramírez proclamó que los dioses habían tejido esa unión como un nudo imposible de desatar. El eco del trueno hizo vibrar cada copa y cada hueso del salón. La tormenta rugió con más fuerza cuando la confesión final cayó como un filo. Inés Ramírez gritó: Diego Valverde y Laura Calderón comparten la sangre prohibida de los dioses. Diego Valverde palideció, incapaz de respirar. Laura Calderón se derrumbó en su asiento,
lágrimas cayendo como hielo derretido. Esteban Morales retrocedió horrorizado, murmurando que la guerra no era entre clanes, sino entre corazones. Álvaro Serrano levantó la espada, exclamando: «Entonces, todo lo que amáis será vuestra ruina». El fuego se apagó de golpe, dejando el salón en oscuridad y silencio mortal. El estruendo de la tormenta se confundía con el rugido de las espadas al desenvainarse. Diego Valverde gritó: «La sangre decidirá lo que el hielo no pudo». Laura Calderón lloró, diciendo: «No es la espada la que nos condena, es nuestro amor imposible». Esteban Morales levantó su arma temblorosa, jurando proteger a Diego Valverde hasta el último aliento. Álvaro Serrano se lanzó hacia adelante, clamando: «El hielo me ha dado la fuerza para destruirte». Inés Ramírez cayó de rodillas, clamando que la batalla sellaría el destino de los dioses y de los hombres. El suelo retumbó como si el mundo mismo aguardara el golpe final. El choque de acero llenó el aire con chispas ardientes. Diego Valverde gritó: «No permitiré que el hielo gobierne mi alma». Álvaro Serrano respondió con furia: «Eres débil, porque amas lo que está prohibido». Laura Calderón extendió sus manos hacia ambos, suplicando que el odio no los destruyera. Esteban Morales detuvo con su cuerpo un golpe mortal, sangrando en silencio mientras decía: «La lealtad no muere con la carne». Inés Ramírez gritó entre el estruendo: «Cada gota de sangre abre la puerta del destino». La tormenta rugió más fuerte, como si celebrara la violencia de los hombres. El acero de Álvaro Serrano rozó el pecho de Diego Valverde, arrancando un grito de dolor. Diego Valverde respondió con un corte que abrió la piel del brazo de Álvaro Serrano. Laura Calderón gritó: «Deténganse, el hielo quiere verlos caer». Esteban Morales, sangrando, se sostuvo de una columna y murmuró: «No morirás mientras mi sangre pueda detener la suya». Álvaro Serrano rió entre el dolor, diciendo: «Tu amor lo debilita, y yo lo haré cenizas». Inés Ramírez alzó la voz, proclamando que el sacrificio aún no se había cumplido. Cada golpe era un trueno que partía la noche en dos. El suelo estaba cubierto de sangre y nieve cuando Esteban Morales se lanzó frente a Diego Valverde para recibir el golpe que lo habría matado. «Esteban Morales», dijo, «mi lealtad termina en mi sacrificio». Diego Valverde gritó su nombre con furia y dolor. Laura Calderón cayó de rodillas, llorando al ver cómo la lealtad se apagaba en los ojos del guerrero. Álvaro Serrano levantó la espada manchada y proclamó: «Un hombre menos para defenderte». Inés Ramírez murmuró que el sacrificio había sido cumplido, pero aún faltaba la herida más profunda. El aire se llenó de ceniza y silencio. La batalla alcanzó su cúspide cuando Diego Valverde, lleno de furia y dolor, embistió con un rugido. Diego Valverde gritó: «Tu traición termina aquí». Álvaro Serrano bloqueó el golpe y replicó: «El hielo nunca muere, siempre renace». Laura Calderón se interpuso entre ambos, suplicando: «Si mueren juntos, el amor imposible morirá con ustedes». Diego Valverde empujó a Laura Calderón a salvo, jurando que su destino no sería el de la derrota. Inés Ramírez cerró los ojos, pronunciando que el fin estaba marcado en la nieve y en la sangre de esa noche. La tormenta rugió como un dios satisfecho. El estrépito de la batalla se apagó, dejando solo el gemido del viento. Diego Valverde se arrodilló sobre la sangre y murmuró: «Nada queda sino cenizas». Laura Calderón cayó junto a él, diciendo: «Nuestro amor imposible solo dejó ruina». Esteban Morales yacía inmóvil, su sacrificio aún impregnado en las piedras. Álvaro Serrano respiraba con dificultad, herido, pero aún sonreía al decir: «El hielo siempre reclama lo suyo». Inés Ramírez levantó los ojos al cielo, afirmando que los dioses habían sellado su designio. El silencio era más cruel que la guerra misma. El fuego apagado dejó un olor de humo y hierro oxidado. Diego Valverde dijo: «El sacrificio de Esteban Morales no será olvidado». Laura Calderón acarició el rostro del caído, llorando: «Pagó con su vida lo que nosotros no pudimos proteger».
Álvaro Serrano tosió sangre, diciendo su muerte fue inútil, porque el hielo ya ha vencido. Inés Ramírez lo miró con dureza, declarando, los dioses guardan cuentas que ni tú puedes comprender. El eco del viento parecía arrastrar las palabras de los muertos hacia el infinito. La nieve entraba por las grietas, cubriendo los cuerpos como un sudario. Diego Valverde dijo, el hielo quiere cubrirlo todo. Laura Calderón respondió con voz quebrada, pero no podrá apagar lo que sentimos. Álvaro Serrano rió suavemente, replicando, ese amor será la llama que os consuma. Inés Ramírez cerró los ojos, pronunciando, el amor imposible es semilla de guerra eterna. Diego Valverde abrazó a Laura Calderón, aunque sabía que en ese gesto había más condena que esperanza. El silencio fue roto por el crujir de la madera desplomándose. El amanecer tiñó el horizonte de rojo, como sangre sobre hielo. Diego Valverde dijo, el día nace, pero no trae consuelo. Laura Calderón apoyó la cabeza en su hombro murmurando, nuestro amor imposible arde en este amanecer. Álvaro Serrano sonrió con ironía, diciendo, incluso el sol se burla de vuestra condena. Inés Ramírez señaló el horizonte y declaró, ese rojo anuncia guerra, más allá de estas tierras. El eco de sus palabras retumbó como si los dioses mismos las hubieran pronunciado. La última llama del salón se extinguió, dejando solo el murmullo del viento. Diego Valverde dijo, el sacrificio no nos dio victoria, solo memoria. Laura Calderón respondió, nuestro amor imposible será recuerdo y maldición. Álvaro Serrano, en sus últimos alientos, murmuró, el hielo siempre renace. Inés Ramírez pronunció con solemnidad, esta noche será cantada por siglos, pero no traerá paz. El silencio regresó, profundo, eterno, como si la tragedia hubiera marcado el alma del mundo. El amanecer helado iluminó los restos del salón destruido. Diego Valverde susurró, el silencio pesa más que la espada. Laura Calderón acarició su mano y respondió, nuestro amor imposible seguirá ardiendo en el hielo. Álvaro Serrano, agonizando en un rincón, rió débilmente, diciendo, incluso derrotado, soy parte de vuestra condena. Inés Ramírez cerró los ojos y proclamó, los dioses cantarán esta noche como preludio al fin. El viento arrastró las últimas brasas como si el mundo se despidiera de su propia historia. El eco de las palabras de Inés Ramírez quedó suspendido en el aire. Diego Valverde dijo, no habrá victoria, solo memoria. Laura Calderón lo miró con lágrimas, respondiendo, y esa memoria nos perseguirá más allá de la muerte. Álvaro Serrano levantó la cabeza por última vez y murmuró, el hielo me reclama, pero volveré en cada tormenta. Inés Ramírez susurró que las almas nunca se desvanecen, solo cambian de forma. El viento golpeó las paredes rotas como un aplauso cruel de los dioses. Las primeras luces pintaron el cielo con tonos de ceniza y fuego. Diego Valverde declaró, si vivimos, será bajo la sombra de esta tragedia. Laura Calderón respondió, nuestro amor imposible nos condena, pero también nos mantiene en pie. El cuerpo de Álvaro Serrano quedó inmóvil, su sonrisa helada congelada en la muerte. Inés Ramírez levantó los brazos, diciendo, el sacrificio de Esteban Morales será cantado en los vientos. El hielo en el suelo parecía un espejo roto donde cada rostro quedaba marcado como recuerdo eterno. El silencio fue roto por un cuervo que graznó desde las ruinas. Diego Valverde miró al ave y dijo, los dioses vigilan, incluso en la derrota. Laura Calderón cerró los ojos, respondiendo, nuestro amor imposible será su burla eterna. Inés Ramírez afirmó que ese graznido anunciaba el comienzo de un ciclo sin fin. El viento levantó copos de nieve sobre los cuerpos, como un manto de despedida. El amanecer se volvió más claro, pero ningún corazón encontró alivio. Un trueno distante sacudió las montañas, como un eco de Ragnarok. Diego Valverde dijo, el hielo ha reclamado lo suyo, pero yo sigo de pie. Laura Calderón lo abrazó con fuerza, susurrando, nuestro amor imposible nos destruirá y nos salvará. Inés Ramírez alzó la voz por última vez, proclamando,
El fin no es fin, es comienzo. El viento se llevó esas palabras hacia el horizonte, donde el sol naciente brillaba como una herida abierta. La saga terminó en un silencio absoluto que pesaba más que cualquier grito.